Pamiarsa, kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin tedun saihang ring rahina sadurungnyane kantos 2.000 diri. Ring tanggal 31 Oktober, pawewehan kasus taler kauningin sampun mamargi salami 7 rahina. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak kantun ring sor wilangan kasus anyar. Wilanganipun kantos 2.000 diri. Indik pawewehan pasien seda taler kauningin dasaan diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyihnayang panincapan kasus COVID-19 2.657 diri. Salanturnyane, pasien kenak maweweh 2.309 diri. Indik pasien seda maweweh 34 diri. Dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan 6 yutaan diri salami pandemi nglimbak bulan Maret warsa 2020 sane lintang. Raris wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 24.000 diri miwah suspek wenten langkungan 2.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.